Изеннер, аарлығ арғыстар. Минің адым Майнагашев Николай. Ӱгренчем сигізінҷі класста Аршановский школада. Тоғызымны Моисей Романович Баиновха чарыдыс. Моисей Романович Баиновтың поэзиязында хакас чонның кибірлері тіп адап салғам. Моисей Романович Баинов амғы туста хазых полғас полза, прай чонын алғирча. Піди «Хакас чирі» газета 31 декабрьда 2000 чылда ол хынған чонын Наа чылнаң піди алғыстаан. Алғыстапчам Наа чылнаң, чоным, ит сай ырыс, талаан ползын, ирткен чӱзер чылларның соонаң пазох ла чаа ла полбазын. Моисей Романович Баиновтың адын Хакасияда хыныснаң паза улуғлап адапчалар. Аның улуғ искусствозы хакас чоны силиинең чӱрекке ӧтіре сиңчеткен кибірлері, кибелістернең паза поэмаларнаң ӧріндірче. Пирілген тема минің чӱреемнең тибіреткен нименің ӱчӱн? Пу тоғызның кирек полчатханын актуальность халғанҷы тустарда піс, чиит ӱлӱс, пос чонның кибірлерін хайзын пілбин, хайзына тизең хайбин чӧрчеткеннерібістің, пос тілінең чоохтаспинчатханын киречілепче. Піс ле кибелістерібісті піліп, хайрал ла полбаза, олар чіт парарлар. Моисей Романович Баиновтың чайаачы тоғыстарын ӱгреніп, піс поэт хакас чонның кибірлерін чиит тӧлге читірерге тіп сағызын сизінгебіс. Иң не пастағызын ол чир-сууна хыныс. Аны піс «Таң солбаның тоғазығ» тіп поэмазында сизінчебіс. Худайлар чирі сіліг чир, аххан даа суғҷа тоңмаан чир, хада инелген іҷе чирі, алдарап таа тӧрзең аарлығ ноо. Хакас чонның пурунғыда позының пазылбин пӱткен чайаачызы тилеен. Иди піс «Таң солбанында тоғазығ» тіп поэмазында хайҷы-нымахчы алыптығ нымахтарның хараларда ысханын тіл алчабыс. Чатхан тохтап кинетін амыр. Чых-чоғы теп кил сыңыраан. Мына петухтың ӱні чарып, таңны кӧглирге маңзыраан. Пу ох кизекте піс хакас чонының паза пір кибірін сизінчебіс. Ол аалҷыларның аарлап удурлир паза улуғлир. Пурунғы кибірнің ибезі ам ӧӧре ор позын тутча, пызлапча кӧбін кӧктерні, тойға чон алны салча, тадаң кӧк чазынаң мӱнері, тиңни парчазын урча, чииңне аарлығ чилең пазы, нымахчы кодыл ӱлӱзі, нымахтың кибірліг тӱй пазы, айран ол ах сӱттің ӱлӱгі. Хыстың чон хаҷан пуруннаң сығара пірее кізі чолға сыхча, алғаҷаңнар, чағыр пирҷеңнер, чолы ачых ползын, итчең киректері килізін ӱчӱн тіп, «Таң солбанның тоғазығ» тіп поэмазында піс алғыс сӧстерін тапчабыс. Хаҷан пірее піске хынған хыстарның таланы тартып, чорых аң ползын. Піске хаҷан даа парсах харахтарның чіли холлары тӧлі чылытсын. Моисей Романович Баинов ӧсчеткен тілге ідӧк чалахай чуртаснаң алғыстапча. Іди ол кічіг олғаннарзар айланып, пастағы сентябрьға чарыдып пасча. Ӧӧркі чолға ӧрлеп парыңар. Пос тілнең ӱреліктіг чооғым, ипкелім сӱӱніп алыңар. Хорғының чол ниик кӧлік чоғыл, часкалығ ла парсах полыңар. Пістің историядағы илбек адалығ чаа тузындағы аар чуртаснаң пазыр Моисей Романович Баинов наа тӧл андар чааны кӧрбезін тіп пичееленче. Кӧгеріп турған кӧк тигірнің Кӧп читпезін пістің сообыста. Кӱннің алтыны кӧп пір оды, пӧртке кӧйбезін пістің сообыста. Иң не пістің ағырсымнығ сурығны пос тілінеңер Моисей Романович Баинов чиит тӧлгес сағызыбысха сиртерге сағынып пасхан. Парчоннып парзах, нанҷыларым, читпезін кӧлбек тілібіс. Хакас ла чирін тастабаңар, хайхап пу чирнің ағына. Андағы оңдайнаң піс кӧрчебіс, Моисей Романович Баиновтың мында адаан тӧрт ле чайаачы тоғызы, хайдағ кӧп хакас чонның кибірлері пар. Хайзы олар ӱгредігліг полчалар. Прай чуртазын ол пос чонына сағыссырап, чиит тӧлні ӱгредеріне, пос тілін чідірбес ӱчӱн сағыссыраан. Моисей Романович Баинов хакас чонның хыйға сағызын хыстырбин піске читірерге чонның тілінең сибер тузаланған. Ікі дее чӱс чыл ирт парзын, че Моисей Романович Баиновтың чайаачызында чуртаан чуртазы килер тустағы улустың кӧңнін чылығ сыйбир, чонға чапсаан тоғыстар сыйлаан ӱлӱстіг ады хаҷан даа чоннаң хада чуртир. Алғыс ползын.